ТӀаккха укх бетта е берригача бутт кхабар суннат да, хӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم», аьнна. Парз мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, укх тахан хьахинна латташ бола укх мухьаррам беттал базагӀа болаш марха кхаба цхьа бутт бац. «وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل». Парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа Ӏуйкъий хана гӀатта Ӏодеш дола ламазал дезагӀа ламаз дац. Дукха да шоай ламаза цу хана хьагӀетталаш, мухьаррам бетта чухь марха кхаба хьажа хьажалаш. Берригача мухьаррам бутт кхабар суннат да, цхьа ди дӀа ца дохкаш. Укх мухьаррам беттах Ӏа цхьа ди кхаьбачул тӀехьагӀа кхыча бетта 30 дика кхаьбача сага луш бола маьл да хьона Дала, аьнна, Пайхамара къамаьл доагӀа. Къаьстта кхо ди кхабар суннат да укх мухьаррам бетта. ИйслагӀдари, иттлагӀдари, цхьайттлагӀи кхо ди. ИйслагӀа ди таханара дар да. ДӀадахача пӀаьраска дийнахьа шоана белгалдаьдар, тӀадоагӀаш дола пӀаьраска ди ийслагӀа ди хул, шоатта ди, иттлагӀа ди Ӏашура ди хул, кӀиран ди цхьайттлагӀа ди хул. Къаьстта уж кхо ди кхабар суннат да. Уж кхоъ Ӏа ца кхабе, шиъ мара кхаба ца воале, къаьстта шиъ кхабар да, таханари кхоанари или кхоанари ломмари. ЦаӀ мара хьо кхаба ца воале, Ӏашура ди, кхоана доагӀаш дола Ӏашура ди кхабар суннат да. ТӀаккха Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна: «كان يوم عاشوراء تصومه قريش في الجاهلية، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه، فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه، فلما فرض رمضان ترك يوم عاشوراء، فمن شاء صامه ومن شاء تركه». رواه الإمام البخاري. Тхьовра денз Къурайш тайпано кхоаба а кхоабаш хьадоагӀаш дола ди дар Ӏашура ди. Маккан чу, йоах Ӏайшата. Пайхамар из кхоабаш вар Макке. Мичахьара диса хиннад цар? ИбрахӀим-пайхамарагара, ИсмаӀал-пайхамарагара, цу пайхамарашкара диса-диса цар хьадахьаш дола Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат хиннад из. Цудухьа пайхамаро цудухьа кхаьбад из, хӀана аьлча тхьовра денз хьадоагӀаш дола Ӏибадат да из. ТӀаккха цхьацца вола дийшача саго къамаьл дича хьакхетаде тара ма лой, тӀаккха Мадинате Ӏовеча, Даьллахьа, жугтий Ӏашура ди кхоабаш бар, Даьллахьа, сенна кхоаб оаш, аьнна, пайхамаро хаьттар царга. Даьллахьа, Дала тхона доккха дика даь ди да ер. Дала ФирӀавн-пайхамари, ФирӀавн-паччахьи, цун эскари довха а даь, хӀордал бахийта, Муса-пайхамари тха даи Даьла кӀалхарбаьха ди да ер. Мусас хам беш кхаьбадар ер, оаха а хам беш кхоабар, аьлар цар. Муса тха кхоачара ва, аьлар пайхамаро. ХӀана аьлча шо Мусас яхар деш мичад, Муса са воша ма вий, оаха кхоабаргда из, аьнна, ше кхаба а кхаьбар, нахага кхаба аьлар, аьлча, иштта хиннад из действительно. Имам Муслима хьадис да из. Ну, цигача мара кхаба волавенна вац-кх аьнна хетаде тарлуш да из. Дац, тӀа пайхамара из ди довзаш волаш, из кхоабаш волаш, тхьовра денз цар пайхамараш кхоаба а кхоабаш хьадоагӀаш дола ди да из. Нухь-пайхамара кема саца ди да Ӏашура ди, йоах дуккхача Ӏаламнаха. ХӀорда тӀа а баьккха Дала вахийтача хана, ийслагӀча дийнахьа бер дистте из кема хьатӀакхаьча, иттлагӀча дийнахьа берда тӀа из кема саца а саца, лаьтта юха, хӀорда дӀа а баьнна, юха лаьтта Нухь Ӏовесса ди Ӏашура ди да шоана яхача, доккхий дозалаш дувц дукха Ӏаламнаха. Жайнашка пайхамара асхьабий заракъа хаьдда доагӀаш деце а, ну, тӀатовжаш кхоачам ба-кх аьнна хетал тарлуш. Но амма бакъда пайхамар кхоабаш хиннав из. ТӀаккха пайхамар из кхоабаш хинна хилча, валлахӀи, Ӏовалехьа, тӀаккха жугташа кхоабаш бӀаргадайча, Даьллахьа, оаш сенна кхоаб аьнна хаьттад цо царга. Яр оаха-м цудухьа кхоаб из. ХӀа, из Ӏокхаьчача тӀаккха, хӀа, Муса-пайхамара Дала даьча дикана хам беш кхы а кхоабаргда ше из. Ну, парз мархий бутт, парз баьча хана дитар из пайхамаро, йоах. Дитар яхаш фу яхилга да? Тхьовра хаьдда кхоабаш хиннад цар из, шоайна лоӀам ба шоана, аьлар пайхамаро, раьза волчо кхаба, раьза воацачо кхаба дезац шоана, парз дац шоана яха маӀан да цун, суннат дац яха маӀан дац. ВаллахӀи, хьалхарча шера пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم, хьатӀадоагӀача шера кхаччалца со вуссе-м, аз ийслагӀдар кхоабаргда. ТӀаккха цудухьа шоана ийслагӀдар кхабар суннат да. ТӀаккха эггара дезагӀа кхоъ кхабар суннат да, йоах Ӏаламнаха. Имам Нававийс МажмуӀ яхача жайнашка белгалдаьд, уж хьалха кхо ди кхабар дезагӀа да хьона, йоах. ИйслагӀи, иттлагӀи, цхьайттлагӀи. ШоллагӀдараш да хьона, йоах, ши ди кхабар: е ийслагӀа иттлагӀа, е иттлагӀа цхьайттлагӀа. Ну, иттлагӀа цаӀ хӀаьта ца кхабаш ма Ӏела. ДӀабаха салафу-салихьинаш, пайхамара асхьабаш, цар кхебаьраш, цар кхебаьраш, зӀамига берашта яа хӀама йиъташ хиннаяц цар цу дийнахьа. Сакхетарг хинначарга марха а кхоабаш, вокх берашта цхьа яа хӀама ца йиъташ болх лелабаьб цар. Цу ден хьурмата марха кхабара из моттиг лораеш, из хьурмат доккха долаш дӀа а хайташ. ТӀаккха хьадат из кхо ди кхабар, иштта ши ди кхабар аьлча, ши хьикмат да цунгахь, йоах имам Нававийс, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамаро ма аьннадарий, Даьла, жугташа леладеш дола белха, царна тара доацаш, кхыча тайпара белха леладелаш. Амма бакъда вай леладеш мел дола дика хӀама жугтий чу леладу аьнна дика дезаш вац хьо. Цар кхоабаш долаш, шоай кхоабаш дола марха дӀакхаьбац, марха юкъара да. Но амма бакъда цар лаьтта хьа 10 кхоабе, цхьа ди ӀотӀатохаргда вай кхы а. 9-10 е 11 цар шиъ мича кхоаб, тӀаккха тара хилац вай. Цхьа хьикмат из да. Но шоллагӀа хьикмат да цига, из керттера хила тарлуш да. Даьллахьа, бутт хьакхетар, ца кхетар цхьа дикка хоа дала тарлой, цхьа ди тӀехьабала тарлу, цхьа ди хьалха нийсденна хила тарлу, тӀаккха ийслагӀеи, иттлагӀеи, цхьайттлагӀеи цу кхаьннена юкъе хьо чу нийсвенначул тӀехьагӀа хаьдда Ӏашура хьо нийслургволаш. Ӏашура марха кхабар хьона маьл дӀагӀоргвоацаш. ХӀанз тахан а Ӏашура шоатта ди, кӀиран ди аьнна башха баьнна бу тӀа лаьттар нах нийсса шин даькъе. Мисрера бараш а, МагӀрибера бараш а, Ӏамманера бараш а, нийсса ах дийнахьа кӀиран ди да йоах Ӏашура. ХӀана, тхона бутт бӀаргабайтар 29 ди хьакхийттача хана, 30 ди кхоачашдаьд оаха. Ӏо СаӀудерчар а дуккха, укхаза хьа Ӏиракерчар а, кхычар а, вайцигарчар а йоах, бӀаргабайнаб дӀа цигахьа бутт. Кхоанара дар да. Ну, шин наьра йоах, шаккхе кхаьбаш дикагӀа да. Таханара дар хуле аьнна, таханара дар кхабалар цар йоах, а кхоанара дар хуле аьнна, цудухьа цу тайпара башха баьлча-м, Даьла лаьтта болаш бола нах шин тайпара башха баьлча-м, хаьдда кхоанареи ламмареи ши ди, хаьдда дизза кхабар суннат да. Кхы а пайхамара цӀерагӀа къамаьл доагӀа, صلى الله عليه وآله وسلم: «من وسع على عياله في يوم عاشوراء وسعه الله له في سائر سنته», аьнна къамаьл доагӀа. Хьасан хьадис оал цох, цӀена къамаьл да из. Ӏашура дийнахьа ший цӀен наха паргӀато яь саг, бакъ кердадаьккха а, дувхар царна ийца а, царца кӀаьда-мерза хинна а, эгӀазваха вале, къинтӀера ваьнна а цар, иштта ший дезал паргӀато яь волаш волча сага деррига шу Дала паргӀатдайтаргда цо. Салафу-салихьинаш дуккхача дикача наха йоах, Даьллахьа, дукха тахкад оаха шерашкахь, иштта хул-м хул, пайхамаро аьннача тайпара яхаш да из. Хул-м хул пайхамаро аьннача, пайхамара из аьннад-кх аьнна тийша-тийша, цо из аьннадаь де дезаш ва хьо из. Случайно хьай интересах доацаш, тӀаккха-м цу чу вода, цхьа хала ца хила тарлу хьона. Но пайхамара из аьннад, цо аьннадале иштта-м да яхаш Ӏа даь дале, тӀаккха иштта хургда из, тӀаккха Дала чакхдоаккх хьа омра. Цхьаькха пайхамара асхьабаша йоах, Даьллахьа, лаьтта хьа лора а деш мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, кӀийлена вагӀаш пайхамаро кхоабаш марха Ӏашура мара дайна дацар тхона. Иштта лорадеш, мархий бутт лорабеча хьисапе Ӏашура лорабора-кх пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Ӏашура ди мел деза ди да хьахайташ да из. ТӀаккха цу денашка, бийсашка Даьла хьоахавеш, марха кхоабаш, тасбихьашкахьа соввоалаш, суннат ламазашкахьа соввоалаш, Къуръан деша ховчо Къуръан дешаш, салоташ доахаш, гӀийбатах мотт лорабеш, намиматах мотт лорабеш, кино кӀезигагӀа хьежаш, нахаца къамаьл кӀезигагӀа дувцаш, бусалба наха ден бус дуӀаш деш, мехка дуӀаш деш, къама дуӀаш деш, шийна ший цӀен наха дуӀаш деш, иштта дӀаяхьа еза из ха. Кхыча бетташка а, кхыча деношка а из де дезаш дале а, къаьстта цу тӀадоагӀаш дола деношка, кхоанара ди, ламмара ди, къаьстта совдаккха деза.